pero me estoy llamando y me sale que no me puedo, está bloqueado su teléfono por una cuenta impaga, pero por favor comuníquese, y le dieron, a ver si me acuerdo, de un 25 y tanto, 52, 50, 52, algo así. No sé. Ya. Porque todo está pagado con Banquebuenet. ¿Perdón? ¿Y entonces qué puede ser? Pero yo marcando con el 121. Pero qué raro, porque sabes, por ejemplo, generalmente yo con Ecuador me comunico con el 171 y no he tenido problemas. Me comuniqué esta mañana hasta el 3 y es con el 121. Y viendo que el 121 en un momento me sonaba como que estaba ocupado, y llamé por el 1, que no me conviene por nada, porque como Europa yo no ando yo no manejo el 121, el 171. Y llamé a mi hija al celular, que eso, y no, es con el 121 que tengo. No, por bueno, trataré en todo caso. Ya, bueno, es que me ponen para comunicar.